et qui attend ici dans ce mouroir, tu apparais. Karen, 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 la face, la reine, la nébuleuse, Karen en chevauchée périlleuse, en caresse animale, en pulsion effrénée, en amour terrible. Salut Émile, ça va? Tu t'approches d'Émile pour l'embrasser. Bon, fait chaud, hein? Je peux rester juste 5 minutes. Tu déballes ton sac. Voulez-vous du gâteau? J'ai fait du gâteau! Haute sur tes jambes des puissantes, tu révèles ta pièce. Il est beau. Il est pas juste beau, il est bon. Tu coupes un morceau pour Émile. Meredith? Tout petit. Tiens. Merci. Il est bon, hein? Excellent. Ça va? Je vais faire les affiches pour la nouvelle saison d'Opéra de Montréal. Félicitations. Ben oui, félicitations. Plus personne ne parle. Tu vas poser dans le cadre de la porte en évaluant le corridor et les escaliers. Ton attention revient soudainement sur Émile. Vous vous regardez sans rien dire. Ça vaut une éternité. Qu'est-ce qu'il y a? Rien. Ça fait beau. Tu présumes que cet échange avec Émile restera imprimé. Et puis, debout dans le cadre de la porte, ça recommence. Karen, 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 la face, la reine, la nébuleuse, Karen en chevauchée périlleuse, en caresse animale, en pulsion effrénée, en amour terrible. Tu es la seule à entendre, à repenser à cette fois où le diable t'a trouvé. Ça te propulse ailleurs. Tu voudrais plonger avec frénésie en bas du 3e étage, voler en rafale et retomber en pluie dans le coucher du soleil. Dans la chambre, dans un effort de lucidité, tu tranches. Bon, faut que j'y aille. Émile se remet d'un moment d'apaisement. Ah oui? Pour avoir de nouveau ta peur des plaies, tu embrasses Émile sur les joues. J'ai rendez-vous. Tu ramasses tes affaires. Et tu figes dans le cadre. Ah, puis j'arriverai en retard. Ils en mourront pas, hein? Tu t'assois au bout du lit. Tu t'en occupes comme une Marie-Madeleine. Tu es redevenu lucide. Tu ne cours aucun danger à le faire. Toi, Meredith, ça va? Ça va. Tu dois être dans le jus par-dessus la tête. T'as pas choisi une deuxième carrière facile, hein? Agricultrice. Non. Même que je n'ai pas choisi du tout. Depuis ma rupture avec Émile, je me rebâtis à la campagne du mieux que je peux. Tout comme Émile, je n'exerce plus comme architecte. Et je ne m'ennuie pas des bureaux du ministère où je travaillais avec lui. Mais lui, il me manque. Émile me manque. Je viens le voir chaque semaine. Tu marches jusqu'à la fenêtre qui donne sur le parc. La chaleur et l'humidité abrutissent. Tu sens la soif. Veux-tu de l'eau, Émile? Ok. Trouvant le pichet d'hôpital, tu verses l'eau dans le verre unique de la chambre. Mais chance-toi là. Je vais aller en chercher de la fraîche en bas. Tu dévales les escaliers. Tu en profites pour t'aérer, pour grimacer ta peine sur ton doigt. Karen, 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 la face, la reine, la nébuleuse, Karen en chevauchée périlleuse, en caresse
pulsion effrénée, en amour terrible. La voix maudite ne te quitte pas. C'est la voix du diable qui t'a terrassé un soir il y a 16 ans. Le ténébreux t'a refilé sa ciguë. Elle souhaite de tous tes pores. Depuis que tu l'as rencontrée, tu t'affoles. En tout temps, ton odeur de fièvre. Tu déboules les marches du centre de soins palliatifs. Tu refuses de pleurer et d'errer vers nulle part en fille abusée. Tu te retiens, révoltée, en colère profonde. Dans ce terminal, hors de la chambre d'Émile, ton regard doit rester fuyant. Tu cherches. Tu trouves la cuisine et la cruche d'eau. Tu fais le plein du pichet en espérant déjà la nuit prochaine. Ici, ça sent la nourriture jabelisée. Ça sent la maladie. Tu penses que tu impressionnes. Ils ne doivent pas en voir souvent des belles comme toi. Tu plais au cube. On envie tes muscles entraînés, ta dégaine, ton énergie. On voudrait être à ta place. Tu ouvres les yeux. Un curieux t'observe de sa chaise roulante. C'est collant, hein? Il devrait vous installer une piscine. Ils n'ont pas de place pour une piscine. On en prend trop. 2 autres patients se retournent et rient avec le farceur. Et puis, ça ne rit plus. Ça ne parle plus. Tes yeux se referment. Karen, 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 la face, la reine, la nébuleuse. Karen en chevauchée périlleuse, en caresse animale, en pulsion effrénée, en amour terrible. Ça répète ce qu'il disait, le beau diable. La nuit, tu clignotes dans les ténèbres. Tes nouveaux copains envoûtés sont dupés comme toi il y a 16 ans. Comme toi, quand tu en achèves d'autres pour être sûr de ne pas mourir seul. Pour les faire tomber, tu sous-entends l'amour, avec du sexe jamais vu et à en crever. Tu ravis ces fous de désir et ces folles de toi. Des femmes te palpent, des hommes te traversent, vos sexes se tortillent. Tes partenaires pénètrent ton royaume noir, l'air doux. Les yeux renversés et dépourvus de malice, tu baises des ouvriers, des mères, des serveurs, des avocates, d'autres diables, même de très jeunes gens. Presque chaque corps se trouve infecté, chaque vie terrassée de t'avoir trouvé. Tu n'avertis personne que tu es aussi marée noire. La nébuleuse Karen souille, envahit, chasse, défie toutes les odeurs et toutes les douleurs. Fidèle à ta quête, tu fascines et captures sans pitié. Une fois sacrifié, tu disperses les corps pour laisser place aux suivants. Les esprits fins et les rustres gisent côte à côte. Shit. Dans la cuisine commune, en face de la télévision, au pied de la grosse cruche en plastique, l'eau déborde sur ta main et le plancher. Tu es obligé de garder les yeux ouverts. Regarde, Émile, j'ai trouvé des beaux verres vintage. Je veux bien servir. Tiens. En buvant, Feu l'architecte détaille son verre. Il aime les objets d'art, les antiquités, la beauté. Tu me sers aussi? Merci. En marchant jusqu'au cadre de la porte, tu vois aussi, perdu dans l'espace. Tu reflètes au fond des yeux d'Émile. Près du lit, assise sur la chaise, je voudrais te convaincre que tu ne peux pas tuer tout le monde. Te répéter que tu n'as pas besoin de faire comme le diable qui est venu t'assassiner. Tu m'ignores. Tu évites mes yeux. Tu ne peux pas interrompre le cirque noir qui est ta vie. Tu l'as trouvé, ce moyen, de ne pas mourir seul, désespéré et prématurément. Et tu n'y renonceras pas. Tu te prépares clandestinement à conquérir d'autres corps et faire de tes morts une vengeance. Les inconnus se partageront ce sida cyclone qu'eux aussi recevront sans savoir. Dans le vertige, ta grâce et ta beauté t'offriront des vies qui se laisseront anéantir comme tu l'as été. Karen, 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 la face, la reine, la nébuleuse. Karen en chevauchée périlleuse, en caresse animale, en pulsion effrénée, en amour terrible. Chaque jour, chaque nuit, tous ces deuils, tous ces noms qui frôlent ton ventre, à qui tu ne dis pas et que tu laisses flotter à la mort, te procurent un semblant de consolation. Dans l'agonie d'Émile, tu rêves à des millions de tueurs qui se multiplient en souvenir de vous deux. Non,
Tu ne finiras pas seule, Karen. Toujours debout, épuisée à la fenêtre, tu me chuchotes à l'oreille. Tu me jures. Contrairement à ce que tu crois, Mérédith, je baisse pas avec l'intention de tuer. Tu ne peux plus rester debout et tenir ton cadre. Le souriant de notre ami, le visage en os, qui demande, avant de partir et de nous dire adieu sans m'avoir dit à moi que tu l'as bien eu, qui demande, et qui devant un nom silencieux et puissant acquiesce pour toujours que c'est la fin. C'était. Dans cette chambre avec vue sur le parc, il n'y a plus ni ciel ni cirque noir. Émile est parti. Nous pleurons ensemble. La face, la reine, la nébuleuse. Tu es son diable. Étoile qui lui survit.